Tha mi fhathast anns an Eilean Sgitheanach. Bha mi an seo anns a' phrògram mu dheireadh agus chan eil mi air gluasad ro fhada, ach cò nach biodh ag iarraidh fuireach an seo? I know I was in Skye in the last programme, but who wouldn't want to stay here? Cò nach biodh ag iarraidh fuireach an seo? I might just never go home. Ach tha cuid de dh'eileanaich a bhios a' gabhail sgrìob gu àiteachan a tha pìos a-mach às an rathad. An seòrsa àite far nach bi mòran eile a' dol. Out of the way places or hidden gems. Àiteachan a tha pìos a-mach às an rathad. Gu math tric, chan eil ceum-coise no frith-rathad, a path or a track, ceum-coise no frith-rathad ri lorg air na cuairtean seo. 'S e càrn sònraichte a tha fa-near dha na h-eileanaich a bhios a-muigh cuairt, a specific cairn, càrn sònraichte. Tha feadhainn dhiubh cha mhòr air an dìochuimhneachadh, forgotten, air an dìochuimhneachadh, ged a tha mo shùil-sa gu dìreach air fear an-diugh. Carragh triantanachaidh, a triangulation pillar, carragh triantanachaidh. They were built for a specific reason, agus seo far a bheil an triantan cudromach. This is why the trusty triangle is so important. Bidh fios agad càit a bheil thu. You will know where you are. Bidh fios agad càit a bheil thu le bhith a' tomhas nan ceàrnan gu na h-oiseanan eile. By working out the angles to the other corners. Nan ceàrnan gu na h-oiseanan eile. Hi, hi, ciamar a tha thu? Hi, Calum. Glè mhath. A h-uile cothrom a gheibh i, every opportunity she gets, a h-uile cothrom a gheibh i, bidh Anna Mhàrtainn a' coiseachd gu diofar charraighean. Anne Martin frequently hunts out these carraighean. Tha carragh faisg air làimh, ach tha sinn a' dol gu rubha ainmeil an toiseach. Rubha nam Bràithrean no Brothers Point, mar a chanas iad sa Bheurla. Bidh feadhainn ag ràdh gur e bho na manaich a bha a' fuireach ann, na bràithrean. Agus tha iad ag ràdh gun robh quarry ann an seo, far an robh daoine a' togail na clachan-bràth. Agus dè cho sean 's a tha na clachan? Uill, bha iad ag ràdh gun robh iad a' togail na clachan sin tro na linnean, you know, so feumaidh gun robh iad ga dhèanamh na ceudan de bhliadhna air ais. Tha sinn a' cur cùl ri Rubha nam Bràithrean agus a' dèanamh ar slighe chun a' charraigh, far a bheil sinn a' dol a choinneachadh ri Màiri NicGillìosa, a bhios tric air chuairt le Anna agus a tha a' faighinn buannachd às. Dè thug ort-sa tòiseachadh coiseachd? Uill, bha mi a' smaoineachadh gum b' e dòigh math airson a' bhodhaig a chumail fallain, agus tha e math airson slàint, tha e cuideachd spòrsail, agus tha e math a bhith a' faighinn a-mach às an adhar. Nise, tha thusa a' cruinneachadh na carraighean, nach eil? Tha. Cia mheud a th' agad a-nise? Tha mi air 30 a dhèanamh, ach tha mi ag iarraidh a h-uile fear a dhèanamh. Agus tha 56 air an eilean uile gu lèir. Mu dheireadh thall, carragh triantanachaidh. Agus chan eil sinn ro fhada bhon rathad mhòr. We're not too far from the main road. Chan eil sinn ro fhada bhon rathad mhòr. Àlainn fhèin. Tha Rubha nam Bràithrean shìos an sin, is sinne shuas an seo. Airson feadhainn gu na carraighean, chan fheum thu a bhith cho fallain ri fiadh, gu h-àraidh ma tha iad cho faisg air an rathad ris an fhear seo. You don't have to be as fit as a fiddle to get to a trig pillar, especially this one. Now, there are probably more impressive viewpoints san Eilean Sgitheanach, although this one isn't bad at all. Ach tha an carragh seo cho cudromach airson a bhith a' cumail ar mapaichean ceart. Keeping our maps right. A' cumail ar mapaichean ceart. Agus a' cumail daoine ceart, gan toirt an lùib a chèile, allowing them to meet each other, an lùib a chèile, agus gan toirt a-mach às an dachaighean. Aye. 'S dòcha gun tòisich mi fhèin a' tadhal air feadhainn. Joy, tha ceist agam dhut. An tigeadh tu fhèin còmhla rium gu carragh triantanachaidh?